Se laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo nyei fu'jueiv gunv oc. Mangc meih oc, mbuo meih aac, meih travel to Thailand this Friday, right? Okay. We are pray for you, then you safety to travel. Okay. God be with you. Laengz zingh Tin-Hungh, mangc meih oc, mv norm Friday ninh cuotv jauv mingh yaauc. Ninh norm mbuo daaih daux gaux jangx daaih deix mangc meih. Liuz nor mingh liuz, nzuonx daaih haaix zanc benx nor jiex leiz benx Yesu nyei mienh nor gengh longx haic. Se laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi se buatc mbuo ziex dauh jorm hnyouv nyei. Ga'naaiv se Tin-Hungh mbuo tov Tin-Hungh zingh goux mbuo muoz-doic. Yie gorngv diqv dien naaic, ganh ca'lengc ziex nyungc jauv bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Mbuo buatc yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo hnoi-hnoi haiz maaih guangc maengc nyei jauv yiem mbuo nyei m'normh dongh mbuo haiz nyei. Hnangv nyei dorc yaac kov nzuonx seix mingh gaengh lauh duqv yietc norm hitv lengc deix oc. Mv baac yie gorngv taux nyei jauv se weic mbuo mangc gaax hnangv nor yiem aqv, gauh mienh nzuonx seix mienh gauh camv nyungc. Liuz nor ninh mbuo gorngv taux yiem naaiv ninh gorngv, yie, mbuo nyanc nduqv, nyanc cocaine, nyanc ndie nyei mienh daic yiem naaiv mv norm ziangh hoc daic 20% nyei mienh daic gauh camv, gauh camv jiex 20%, mv baac wuov hnamv daaih maaih 20% nyei mienh daic weic nyanc ndie, nyanc nduqv, nyanc cocaine fai haaix nyungc daic 20%. Ninh gorngv yiem naaiv nyei, yiem biauv maiv zoux haaix nyungc, kungx yiem jienv biauv nyei yietc nyungc mv zoux nyei mienh daic 17%. Yiem jienv biauv mv zoux haaix nyungc, daaih yiem biauv haaix nyungc daic 17% aqv. Ninh gorngv bieqc qiex ndaix fai bieqc, duqv zuiz oc, mbuo bieqc lunv bieqc qiex ndaix fai, ninh mbuo yaac bieqc, bieqc qiex ndaix fai bieqc lunv daic 16% yiem naaiv seix zaangc. Liuz aqv, daic yiem hungh morz nyei mienh aqv, yietc zungv 33%. Mienh bieqc morz mienh, daic yiem morz mienh 33%. Mbuo daaih camv nyei mienh bieqc morz ga'naaiv, yiem naaic daaih camv jiex nzuonx seix. Daaih leiz-baaix dorngh daic nyei mienh yaac maaih. Daaih leiz-baaix dorngh daic nyei mienh aqv, 0.001. O, daic diqv dien hnangv oc. Daic diqv dien, mbuo daaih leiz-baaix dorngh maaih zoux daic diqv dien hnangv oc, 0.001. O, hnangv nor nor mbuo daaih leiz-baaix dorngh camv deix. Duqv naaic yiem biauv, yiem biauv daic camv haic, yiem biauv mienh mbuo daic camv haic. Nor mbuo daaih leiz-baaix dorngh teng Tin-Hungh nor mbuo mv nangc daic jauv daaih doqc deix bun mbuo. O, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaiv ninh nor mbuo mengh baeqc aqv. Hnangv nor se buatc mbuo mienh muoz-doic jienh nyei daaih teng Tin-Hungh, daaih leiz-baaix dorngh jienh nyei mbuo, yiem naaiv leiz-baaix dorngh daic maaih mv baac doqc dingh aqv, gengh zuqc haic. Liuz se yietc zungv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic wuov, mbuo gorngv taux nyei jiu-baang hlo nyei jauv, hlo jienv mingh nyei jauv, benx domh mienh nyei jauv, benx yiem naaiv jiu-baang naaiv mbuo oix zuqc hlo, mbuo biauv zung yaac oix zuqc hlo, mbuo nyei fu'jueiv yaac oix zuqc hlo, jiu-baang yaac oix zuqc hlo jienv mingh. Se laengz zingh Tin-Hungh, mbuo yaac hlo nyei, mbuo mienh muoz-doic naaiv yaac camv nyei. Liuz se naaiv se mv zeiz gorngv haaix dauh banh zeic, mv baac Tin-Hungh ganh ceix fuqv jorm hnyouv bun mbuo mienh muoz-doic laanh tengx laanh nduov, jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Nza'hmien cingx daaih hlo daaih hnangv nor se laengz zingh camv nyei. Wuov, haaix lauh deix mv buatc yie mbuo jiex fun jiex laah ih hnoi taux naaiv daaih se laengz zingh camv. Liuz nor mbuo buatc Singx Nzung Sou, mbuo mangc deix Singx Nzung Sou ninh gorngv taux nyei jauv. Ninh gorngv taux mbuo naaiv zungh ndiangx. Ging-Sou ninh gorngv taux maaih zungh ndiangx. Zungh ndiangx naaiv, ninh oix cuotv haaix yaac duqv nyei, ninh oix cuotv jiex mbong yaac duqv, ninh oix cuotv ndiev ndoqc hlen yaac duqv, ninh oix cuotv jiex mbong-nqaai yaac duqv. Mv baac zungh ndiangx ninh oix cuotv haaix nyungc dorngx, ninh cuotv zuqc haaix nyungc dorngx, ninh cuotv haaix nyungc biouv. Haaix nyungc dorngx benx biouv gauh longx nor, hnangv nor se gorngv taux zungh ndiangx nyei eix leiz bun mbuo mienh muoz doic muangx hnangv nor. Maaih zungh baav ndiangx daaih dongh zungh ndiangx mv baac ninh cuotv yietc norm dorngx, ninh ganh maaih yietc nyungc biouv, maiv haih henv nyei biouv yaac maaih hnangv nor. Liuz nor mbuo doqc mangc liuz mbuo mangc gorngv oc, yiem naaiv Singx Nzung Suo da'1 zaang mbuo buatc da'2 mingh taux da'3 ninh gorngv taux dongh deix da'1 zaang oc, da'2 yiemc taux da'3 yiemc. Liuz nor ninh gorngv taux, ninh gorngv taux nzuonx oc, ninh gorngv taux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei-fangv ninh nyei leiz oc. Hnangv zanc nor ninh gorngv hnangv diuh ndiangx zuangx ndoqc hlen, ziux ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai, yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Ninh gorngv mbuo zungh ndiangx aqv, meih benx zungh ndiangx tov zuiz. Mbuo baamh mienh naaiv yiem Tin-Hungh zuangx mbuo mv zungh ndiangx njiec naaiv baamh gen aqv. Mbuo benx zungh hnangv Tin-Hungh longx haic nyei wuov nyungc ndiangx aqv. Liuz nor, mbuo mv zungh ndiangx naaiv, mbuo haih benx nangh nyei ndiangx, maaih maengc nyei ndiangx, maaih qiex nyei ndiangx, aengx ziangh biouv nyei ndiangx hnangv nor. Ninh gorngv mbuo dongh mv zungh ndiangx, ninh gorngv yiem naaiv, ninh gorngv mbuo laengz zuangx taux mbuo nyei ndiangx yiem ndoqc hlen. Ninh gorngv mbuo laengz zuangx mbuo nyei ndiangx yiem ndoqc hlen. Se gorngv zungh ndiangx yiem ndoqc hlen nyei ziangh hoc, ninh maaih ziangh hoc, ninh maaih ziangh biouv oc, ninh oix jangx taux Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nyei ziangh hoc. Taux ninh nyei cun-ciou ziangh haaix nyungc biouv, ninh yaac ziangh haaix nyungc biouv. Taux ninh nyei ziangh hoc cuotv normh nyei ziangh hoc, ninh yaac cuotv normh aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic, se gorngv mbuo zoux liangx zoux ndeic mienh, mbuo hiuv duqv taux norm dorngx eix leiz longx nyei mbuo taux mbuo. Se gorngv mbuo nyei liangx-ndeic mbuo zuangx haaix nyungc cuotv haaix nyungc nor, mbuo yaac haiz maiv nangc a'hneiv taux nyungc ga'naaiv maah. Mbuo buatc Tin-Hungh gorngv taux Tin-Hungh oix mbuo hnangv zungh ndiangx nor. Mbuo mv zungh ndiangx, hnangv jaa gorngv nor, mbuo mv zeiz meih ziangh wuov jiex mbong-nqaai, mv baac mbuo ziangh ndiev jienv ndoqc hlen. Liuz mbuo mv zungh ndiangx haih fei-fangv taux Tin-Hungh nyei waac, jangx taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv mbuo laengz bun Tin-Hungh nyei ndiangx fai oc, benx baamh gen nyei ndiangx oc. Mbuo mv zungh ndiangx, mbuo oix benx haaix nyungc ndiangx oc? Mbuo oix benx haaix nyungc ndiangx? Duqv nzengc. Mbuo buatc ih zanc ih jaax hnoi mienh aqv, zuangx a'bo biouv ndiangx-gorn, mv baac mienh haih caux faaux gu'nguaaic haih zuangx benx mv zeiz a'bo biouv ni, benx dieh nyungc biouv yaac duqv nyei. Mbuo borqv daaih benx ziex nyungc biouv. Aeqv, mbuo ih zanc naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo benx zungh ndiangx hnangv Tin-Hungh nyei ndiangx, mv baac mbuo cuotv seix daaih ziangh hoc mbuo borqv benx haaix nyungc ndiangx, cuotv haaix nyungc biouv. Mbuo borqv gu'nguaaic benx haaix nyungc ndiangx, mbuo daaih cuotv nyungc biouv aqv, mienh muoz doic. Se gorngv mbuo borqv benx a'bo ndiangx, mbuo daaih cuotv a'bo biouv. Se gorngv mbuo borqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo daaih cuotv Tin-Hungh nyei biouv. Mbuo borqv benx baamh gen nyei ndiangx, mbuo daaih cuotv baamh gen nyei biouv. Hnangv nor ninh cingx Tin-Hungh cingx gorngv mbuo zuqc benx Tin-Hungh nyei wuov zungh ndiangx. Liuz nor mbuo yaac haih hnamv taux Tin-Hungh nyei fuqv, mienh muoz doic. Gorngv taux naaiv yie hnoi mbuox sieqv dorn, dongh naaiv cuotv daaih mv deix, yietc i buo norm อาทิตย์ jiex daaih mv deix sic naaiv, hnangv mbuo buatc zoux ziec LA naaiv, mbuo buatc dongh mv deix sic naaiv gengh hoqv cuotv nyei ziangh hoc, maaih dauh mienh ninh gorngv taux heuc lungh ndiev mienh oix zuqc mangc taux norm dorngx benx nyungc zeiv. Ninh gorngv yiem naaiv ninh buatc, ei ninh buatc ninh gorngv hnangv Tin-Hungh mietc naaiv norm deic-bung nor. Ninh gorngv ninh mangc buatc mv deix douz hnangv Tin-Hungh mietc baamh gen nyei jauv nor. Ninh gorngv taux, o, ninh gorngv daaih bun yie lungh nzungx samx mangc, za'gengh hnangv nyei nyungc. Zoux haaix nyungc, maaih deix mbuo yaac hiuv, maaih deix mbuo yaac mv hiuv. Hnoi yie haiz fu-mengh yaac gorngv, buatc yie sieqv dorn yaac gorngv. Mv baac yie zuqc bangc naaiv gorngv deix, mv baac yie yaac mv bungx bun mbuo mangc. Yie mbuo maaih nyei oc, yie mbuo maaih wuov jiex nyei, yie mbuo maaih siou liouh jienv nyei. Dongh dauh janx-muangz, maaih dauh janx-muangz i muonz ndaangc fai buo muonz ndaangc, ninh mbuo maaih norm party yiem naaic hlo nyei oc. Yiem naaic hlo haic norm, ninh mbuo yiem naaiv hlo nyei. Benx zuqc maaih dauh janx-muangz hnangv nor, fu-mengh gorngv bun yie mangc longx nyei. Dauh janx-muangz ninh gorngv taux nyei waac benx naaic njoux ging nyei jauv, gorngv jatv gorngv zanc gorngv doqc nyei jauv. Ninh gorngv taux lungh ndiev gorngv taux Tin-Hungh zeix norm baamh gen naaiv, maiv maaih Tin-Hungh zeix cuotv nyei nyungc-nyungc, maiv maaih zeix Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Ninh gorngv liuz yiem naaic norm party nyei janx, mienh janx nyei naaic, yiem daaih yiem naaic douz ziex naaic, dorngx naaic, yietc zungv yiem naaic jatv. Maaih deix jatv, maaih deix se yaac maiv jatv yaac maaih nyei, mv baac gauh camv deix yiem naaic maaih mbuo jatv gorngv taux gorngv, o, hnangv nor nor mbuo gengh haiz kuh jatv haic. Yie gorngv Tin-Hungh zeix naaiv baamh gen daaih maiv maaih nyungc benx Tin-Hungh zeix nyei ga'naaiv, haiz kuh jatv nyei. Mbuo hiuv duqv fai? Yietc i hnoi hnangv, buo hnoi taux, buatc douz jiez gorn ziex ndiev naaic LA naaic. Ziex liuz yiem naaic daaih mienh sin taux yaac nyiemv, yie gorngv mbuo liemh duqv mangc camv, mangc camv mbuo hnyouv mun aqv. Mbuo buatc maaih ziex nyungc cuotv daaih bun mbuo haiz hnyouv mun, buatc korv-lienh taux ninh mbuo. Se gorngv mbuo nyei biauv yiem naaic, mbuo hnangv haaix nor diev duqv jiex? Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh mv dangx dongh cuotv deix jauv naaiv, zoux bun mbuo buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei qaqv, oix bun mbuo baamh mienh zieqv duqv gorngv aac, gunv mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh, meih mbuo maiv horpc zuqc gorngv doqc mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo maaih i nyungc yiem naaiv seix zaangc. Da'yietv nyungc, sienx Tin-Hungh mv sienx Tin-Hungh fai sienx Tin-Hungh mbuo daaih buatc mv horpc zuqc gorngv doqc Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh gengh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, zeix cuotv mbuo baamh mienh daaih hnangv nor yiem. Tin-Hungh oix bun mbuo buatc taux mv deix jauv. Da'nyeic daaih, mbuo benx naaic fu'jueiv nyei mienh, mbuo yaac mv horpc gorngv doqc taux mbuo nyei domh mienh. Mv gunv meih domh mienh jomc fai benx, doh naanc fai hngongx, guai fai hnangv nor, mbuo yaac mv horpc gorngv doqc mbuo domh mienh. Naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv taux dongh mv deix jauv. Liuz dongh mv deix sic naaiv bun mbuo mengh baeqc gorngv Tin-Hungh zeix baamh gen daaih. Hnangv nor se mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo nyei ndiangx naaiv cuotv haaix nyungc biouv naaiv ninh gorngv taux. Mbuo zuqc ndorm zinh hmuangx mbuo fei-fangv taux, mbuo jangx taux mbuo mienh waac waac-ndiangv se mbuo jangx taux, mbuo hnamv taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv mbuo maiv haih gunv duqv, mbuo maiv haih cuotv cunx oc, mv baac laengz yiem wuonv nyei nyungc. Mv gunv zungh ndiangx mbuo maiv haih laengz cuotv cunx haaix camv, mv baac mbuo zuqc yiem wuonv nyei nyungc. Hnangv nor ninh gorngv taux mbuo yaac laengz ceux ganh hlo jienv faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic mbuo jiu-baang naaiv, hnangv nor ceux, mbuo buatc mienh nyei jiu-baang hlo, mienh hnangv nor ceux. Mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang naaiv, mbuo hnangv nor ceux daaih hlo. Mienh muoz-doic, mbuo yuoqc mbuo nyei mienh muoz-doic, yuoqc dongh mbuo nyei m'jangc doic, yuoqc mbuo nyei cien-ceqv, yuoqc mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, yietc zungv daaih gapv jienv. Mv zeiz bun mbuo naaiv haaix dauh duqv njang-laangc, mv baac mbuo bun mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo ceux jiu-baang nyei jauv hnangv. Se gorngv meih za'gengh zien-zien nyei benx Tin-Hungh wuov zungh ndiangx, meih haih yuoqc duqv nyei. Maaih deix meih mbuox mienh, mv baac ih hnoi ninh mv gaengh sienx, mv baac dieh hnoi sienx, dieh hnoi mv gaengh sienx, dieh hnyangx ninh maaih norm ziangh hoc ninh sienx Tin-Hungh. Mv baac mbuo oix zuqc gorngv, naaiv mbuo hlo nyei jauv se hnangv nor, mienh muoz-doic. Mbuo aengx mangc yiemc oc, mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc yiemc fih hnangv nyei Singx Nzung Sou ninh gorngv taux, yiem naaiv 112 oc, da'hmz mingh taux da'luoqc ninh gorngv, 112 oc, da'hmz taux da'luoqc ninh gorngv, yiem naaiv zoux hnyouv jangv gaav ga'naaiv bun mienh wuov deix duqv longx. Ninh zoux nyei jauv yietc zungv baengh fim nyei. Ninh gorngv, weic zuqc kuv mienh yietc liuz maiv dangh donx. Ninh gorngv, mienh yietc liuz jangx ninh hnangv nor. Mbuo hlo nor, mbuo mv zeiz gorngv daaih daan hnangv nor hlo. Mbuo hlo taux zoux longx nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yie buatc mbuo jauv mienh maaih hnangv zoux longx nyei jauv camv haic yiem mbuo, mienh muoz-doic. Yie buatc mbuo zoux cuotv ziex nyungc longx nyei oc. Maaih ziex nyungc hnamv mienh nyei jauv mbuo zoux cuotv daaih yiem naaiv mbuo gu'nyuoz jiu-baang. Maaih ziex nyungc mbuo zoux cuotv daaih, yie zungv hiuv duqv gorngv mbuo haih zoux duqv ndongc naaiv longx, mv baac mbuo zoux cuotv daaih. Mv baac mbuo maiv zeiz dingh naaiv, mienh muoz-doic. Mbuo mv zeiz zoux mbuo naaiv gaux aqv, caux mv gaengh gaux, mbuo hlo jienv mingh wuov ndaangc, henv jienv mingh wuov ndaangc, hiaangx jienv mingh wuov ndaangc. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih bun mbuo nyei Ziouv Yesu duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz mv duqv hnamv taux gorngv, o, yie mv haih gorngv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv duqv jaiv nzuih hnangv naaic gorngv yie mv haih gorngv Tin-Hungh waac. Mbuo haih gorngv nyei, mbuo gorngv Ziouv Yesu, yie mbuo sienx Ziouv Yesu. Meih gorngv mbuo ndaangc yaac duqv aqv. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei yiem naaiv ninh gorngv taux, laengz tengx mienh oc, ninh gorngv laengz tengx mienh henv faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaiv yietc nyungc meih zoux nyei gong. Hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo maiv maaih tengx ga'nyiec nyei mienh, mv baac mbuo haih tengx mbuo gu'nyuoz jiu-baang nyei mienh. Meih mangc buatc mv dauh mienh mv nangc henv, meih haih mingh caux ninh zoux doic. Meih haih tengx ninh ndongc haaix nyungc, mbuo haih tengx bun ninh buatc ninh haih henv faaux, meih mingh tengx ninh mangc. Se gorngv meih haih maaih banh zeic wuov dauh, meih cuotv ga'nyiec mingh tengx taux ga'nyiec, dongh gaengh hiuv Tin-Hungh wuov deix. Naaiv yietc nyungc longx nyei. Se gorngv meih buatc haaix dauh mv maaih doic, meih mingh zueiz jienv caux ninh zoux doic maah. Hnangv mbuo buatc yietc dauh mienh loz haic, zueiz jienv naaiv, meih mingh caux ninh zoux, zueiz jienv wuov gorngv i joux waac, naaiv meih tengx mienh nyei mienh. Mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun taux mbuo maaih ziangh hoc mbuo yaac mv oix mingh nitv haaix dauh, maaih ziangh hoc mbuo yaac mv oix mingh caux haaix dauh gorngv waac, weic zuqc ninh caux yie naaic mv benx doic, yie haiz mv oix mingh nitv caux ninh gorngv haaix nyungc longx. Mv baac mbuo mingh caux ninh gorngv yietc joux waac, maaih deix ninh buatc mbuo gorngv nyei waac maaih jaax-zinh nyei nyungc. Naaiv laangh tengx laangh weic mbuo jiu-baang hlo nyei jauv se hnangv nor. Meih tengx yie hlo faaux kang, yie tengx meih aengx hlo faaux kang. Mbuo lomh nzoih hlo juangc jienv, hlo juangc jienv henv. Hnangv nor mbuo cingx daaih jiu-baang hlo nyei jauv. Maiv zeiz gorngv daaih daanh mienh dauh, mv baac mbuo sienx fim laangh tengx laangh nyei jauv haih hlo jienv mingh. Ninh gorngv, laengz bun mienh duqv longx, laengz gaav bun mienh, laengz nzie taux mienh qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, maaih ziangh hoc mbuo yaac mv buatc taux yie qiemx zuqc haaix nyungc, maaih ziangh hoc yie yaac mv buatc taux mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo yaac buatc ninh qiemx zuqc nyei wuov nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo, meih mbuo yaac buatc wuov dauh qiemx zuqc wuov nyungc nyei. Mbuo zuqc mingh tengx taux ninh, mangc gaax ninh, meih za'gengh qiemx zuqc deix jauv yie haih tengx duqv nyei fai? Yie haih tengx duqv nor, yie zuqc tengx taux meih. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv laengz tengx taux mienh. Maaih deix tengx mienh nyei jauv naaiv mv zeiz hungh hec. Yie haiz maaih deix janx gorngv mbuo tengx mienh nyei jauv, mbuo hnangv jangx mbuo zorqv ndunh mbuo nyei orv bun mienh nyungc, ndongc naaic bun nyungc. Hnangv nor mv zeiz hungh hec. Liuz yie jangx zuqc yie mbuo i hmuangv, yie gorngv camv nzunc aqv, mv baac gorngv nzunc mv baac gorngv mbuo duqv njoux. Maaih dauh m'sieqv dorn lunx nyei, ninh daaih caux mbuo yiem ga'naaiv. Lungh muonz ndamv muonc aqv, ninh gorngv ninh mv longx, oix zuqc mingh morz, aengx heuc yie, yie dorh ninh mingh hungh morz, jiex Mauh Gox duqv nor hungh morz. Aeqv, nyei sieqv dorn zoux gong nyei, ninh zoux gong lungh ndorm nziouv nyei oc. Ninh gorngv, se gorngv meih ganh mingh caux ninh nor, maiv nzueic. Liuz nor, yie caux jienv meih mingh. Yie gorngv longx nyei, nziex meih njiec ndorm zoux gong kouv haic saah? Ninh gorngv kouv yaac maiv haih fungc zoux aqv. Oix zuqc mingh. Ninh caux jienv yie mbuo i hmuangv taux dorh jienv dauh sieqv mingh jiex hungh morz, taux buoqc ziangx aengx nzuonx daaih, ninh duqv bueix mbong mingh zoux gong. Kouv nyei, mbuo tengx mienh, mbuo nzie mienh, mbuo tengx qaqv kouv haic. Hnangv nor caux m'dauh mienh gorngv taux zunh doz, ninh gorngv mbuo tengx mienh hnangv nyei zorqv ndunh mbuo nyei orv bun mienh, mv baac mbuo laengz tengx mienh nyei nyungc. Hnangv nor mbuo jiu-baang naaiv haih hlo se weic hnangv nor mbuo laanh tengx laengz nzie bun laanh, laanh laengz tengx laanh, dongh wuov maiv haih hlo deix mbuo lomh nzoih tengx jienv bun ninh haih hlo faaux. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo oc, ninh gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maaih leic zinh. Mbuo hnangv nor zoux bun Tin-Hungh maaih leic zinh yiem mbuo, buatc mbuo maaih hnyouv laanh korv-lienh laanh, buatc maaih dorngx oc, jangx duqv taux en zingh nyei jauv. Liuz hnangv nor mbuo buatc jienv nyei, ninh gorngv, maaih dauh ong ninh gorngv, gorngv diqv dien gouv bun mbuo muangx, yie benx mienh gox mienh dien gorngv gouv. Maaih dauh ong, ninh benx mienh hlo nyei oc, maaih ndunh nyaanh hlo haic. Liuz maaih i dauh dorn naaiv hiuv duqv gorngv ninh ndunh nyaanh, ninh nyei nyaanh aac, ninh oix bun haaix dauh dorn naaiv cingx daaih haih gauh bun longc duqv mingh nqa'haav hingv gauh ndaauv jiex nyungc. Ninh heuc ninh i dauh dorn daaih taux, heuc ninh i dauh dorn daaih taux. Yietc dauh dorn ninh bun torqv ziepc biouv, yietc dauh dorn ninh bun torqv ziepc biouv. Bun jienv naaic ninh nyei dorn mbuo i dauh. Ninh mbuox ninh dorn, Naaiv mbuo yietc dauh duqv torqv ziepc biouv oc, mv baac mbuo ganh dorh mingh liouh jienv zoux mangc gaax haih nyanc duqv ndongc haaix lauh nor, mbuo liouh taux ndongc wuov lauh. Liuz nor maaih dauh ninh nyei dorn-hlo wuov dauh hnangv nor zoux. Dorn-hlo wuov dauh ninh daaih zoux muonc gauh morc muonc daaih dapv jienv wuov gorng fai haaix nyungc fai, yietc nzunc nyanc diqv dien, yietc nzunc nyanc diqv dien hnangv. Aeqv, ninh hnamv daaih hnangv nor liouh daaih nyanc duqv gauh lauh. Liuz ninh nyei dorn-faix wuov dauh, da'nyeic dauh hnangv nor zoux. Ninh dorn-faix wuov dauh zorqv gaeqv norm cunv, zorqv gaeqv norm cunv, zorqv gaeqv norm cunv, zorqv yietc hnoi hnangv nzengc mi'aqv. Liuz, ninh hnamv aqv. Liuz zuov jienv yietc hnyangx jiex, wuov dauh dorh torqv daaih bun ninh, dieh hnyangx wuov dauh dorh torqv daaih, wuov dauh dorh torqv daaih bun ninh. Ziex hnyangx yietc liuz maiv haih nyanc nzengc. Aeqv, ninh die nqa'haav biaa hnyangx jiex daaih, dorh ninh i dauh dorn daaih naaic gaax mbuo, haaix dauh ninh biouv nyanc nzengc fai gaengh nzengc. Ninh dorn-hlo, Yie nyanc zoqc nyei, maiv nzengc lauh haic aqv. Ninh dorn-faix dauh gorngv, Waac ndau wuov yie maaih ziex torqv nyei ndau wuov. Die bun yietc torqv hnangv, mv baac yie maaih ziex torqv nyei ndau wuov. Ninh die gorngv longx aqv. Zorqv ninh nyei yietc ndunh nyaanh daaih bun jienv ninh nyei dorn-faix, weic zuqc meih haih longc, meih longc maaih leic zinh nyei jauv yiem meih nyei maengc. Mv ndunh nyaanh yietc zungv bun meih nzengc. Ninh dorn-faix daaih benx hnangv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo haih longc Tin-Hungh nyei nyaanh, zornc Tin-Hungh nyei leic zinh. Gunv mbuo diqv dien mbuo nzaaux bun mienh, nzaaux bun norm, mv baac dieh hnoi mbuo nyei haih buangv nyei hnangv dauh ong caux ninh dorn, dorn-faix nor. Gunv kov cuotv nyei ziangh hoc mbuo nzaaux bun naaiv nzaaux bun wuov, mbuo haiz hnangv zorqv ziangx, mv baac mv ziangx nyuoqc. Dieh hnoi leic zinh ndaangc sin nyei ziangh hoc maaih duqv ndongc haaix longx. Hnangv nor mbuo jiu-baang naaiv jienv nyei bun taux mbuo Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc hnangv nor tengx taux mienh jomc mienh ndortv naanc nyei mienh oc. Ninh gorngv, naaiv dorh jienv nyei bun taux mbuo dorh mingh hnamv, dorh mingh corng taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh, yiem mv buonv mienh mbuo hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo njapv bun mienh, mienh yaac njapv bun mbuo. Se gorngv mbuo zorqv Tin-Hungh nyei nyaanh mingh zornc zinh nor, mbuo yaac maaih leic camv nyei yiem mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor jienv nyei dorh mbuo dorh deix waac mingh corng oc, mienh muoz-doic. Jiex daaih da'nyeic joux waac mbuo gorngv taux ceix taux jiu-baang hlo taux nqa'haav hingv nyei jauv, mienh muoz-doic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo jiu-baang doic hnangv nor haih hlo taux nqa'haav hingv. Hnangv daaih nor yie caux Fu Mengh liuz, yie mbuo jauv mienh, Fu Mengh, yie mbuo gauh gox deix. Yie mbuo mv zeiz gox, mv baac yie mbuo hnyangx-jeiv hlang. Hnangv daaih nor yie mbuo mv zeiz gox, mv baac yie mbuo hnyangx-jeiv hlang. Hnyangx-jeiv hlang nyei mienh nyei ziangh hoc yaac hnangv nyei ziangh hoc, yie mbuo mbenc jienv ziangh hoc nzuonx seix nyungc. Aeqv, mbuo nqa'haav nyei jiu-baang doic, mbuo maaih ziex dauh mienh lunx mienh naaic, mbuo nqa'haav hingv naaic, mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo jiu-baang. Hnangv nor bun jiu-baang haih mingh ndaauv mingh nqa'haav hingv. Mbuo zuqc hnamv taux mv deix mbuo ceix jiu-baang nor, mv zeiz gorngv ceix daaih ih hnoi, njang hnoi, mbuo mv deix ziangx ziangx, se mv zeiz hnangv naaic oc, mienh muoz-doic. Mbuo Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem Matv^taai Sou 16 zaang, yiem 16 yiemc mingh, Ziouv Yesu mbuox Bide gorngv, yiem naaiv mingh daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang ninh gorngv taux. Mv baac Ziouv Yesu hnangv nor gorngv nyei, mv baac Tin-Hungh oix mbuo juangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux, mangc jienv Tin-Hungh yietc zungv longc mbuo baamh mienh nyei qaqv caux Tin-Hungh juangc gong zoux. Se gorngv mbuo guangc daaih ziangx mi'aqv, se gorngv mbuo mv ceix mienh lunx mienh ziangx mi'aqv, se gorngv mbuo mv ceix deix fu'jueiv hnangv jangx cuotv daaih baaux nzung oc, baeqv yietc liuz cuotv daaih baaux nzung dongh daaih fu'jueiv mbuo mv ceix ninh mbuo faaux, aengx mv ceix taux dieh dauh faaux, mbuo nyei seix jiex ziangx mi'aqv, mv maaih mingh borqv mingh nqa'haav. Se gorngv mbuo jiu-baang ziangx mingh mv maaih borqv mingh nqa'haav nor, Tin-Hungh gorngv gau mv joux waac bun taux mbuo, dongh mbuo norm ndaamv naaiv ziangx mi'aqv. Mbuo hnamv daaih horpc nyei fai? Mienh muoz-doic, hnangv horpc. Hnangv nor caux mbuo zuqc njiec buonv. A'jang gorngv mbuo zuqc njiec buonv dongh dauh ong nyei buonv-zinh haih ndongc haaix ndaauv. Tin-Hungh nyei buonv-zinh ndongc haaix ndaauv bun mbuo, mbuo zuqc njiec buonv weic tengx taux mbuo nqa'haav hingv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo domh mienh mbuo zuqc dorh jienv mbuo nyei fu'jueiv daaih. Mbuo nyei ong-gux mbuo yaac zuqc bienh jienv mbuo nyei fu'jueiv fun daaih. Daaih mangc gaax hnangv nor cunx taux ndongc haaix hingv nyei mbuo nyei, mbuo dongh mbuo norm jiu-baang oix zuqc hlo taux, taux Tin-Hungh buatc horpc zuqc hlo nyei jauv. Mv zeiz daaih naaiv, mv baac mbuo horpc zuqc hlo taux mingh wuov ndaangc, mienh muoz-doic. Hnangv bun mbuo nyei Ziouv Yesu jiu-baang mv zeiz daan yiem naaiv, mv baac mingh taux gormx lungh ndiev maaih mbuo mienh nyei dorngx zuqc maaih Yesu nyei jiu-baang hnangv nor. Mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo oix yiem naaiv. Mbuo buatc, mbuo mangc yiemc Ging-Sou oc. Da'nyeic Hungh Douh Sou 20 zaang, mbuo buatc 20 zaang yiem da'feix yiemc mingh. Naaiv ndaauv nyei mv baac yie gorngv bun mbuo muangx. Maaih I^saa^yaa, I^saa^yaa mienh buangh He^se^ki^yaa zoux hungh diex. Yiem naaiv lungh ndiev I^saa^laa^en nyei ziangh hoc, dauh He^se^ki^yaa ninh se benx yietc dauh hungh diex, gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz hnangv nor, maaih norm hnoi ninh butv norm baengc daaih. E^li^yaa mingh taux gorngv mbuox ninh, meih zorng-mbenc jienv daic aqv. Meih nyei ziangh hoc nzengc aqv. Mbenc jienv meih, mbenc jienv hnyouv oc, daic jauv. Ninh haiz E^li^yaa gorngv taux mv joux waac, ninh haiz hnyouv mun haic weic zuqc ninh mv gaengh ndongc haaix nyei hnyangx-jeiv hlang mbu'ziex. Ninh corc aengx haih mingh mingh daaih daaih, ninh aengx haih lingc leiz taux I^saa^laa^en nyei baeqc fingx nyei. Ninh huin mingh huaatv nyungc daux gaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun ninh haih ziangh borqv mingh wuov ndaangc. Ninh aengx haih duqv goux I^saa^laa^en mingh wuov ndaangc. Ninh daux gaux baac yiem jienv daux gaux, wuom-mueic liouc jienv daux gaux nyei ziangh hoc, I^saa^yaa mv gaengh cuotv taux daux gaux wuov norm hungh dinc. Tin-Hungh aengx mbuox I^saa^yaa, meih bieqc mingh mbuox I^saa^laa^en nyei bieiv zeiv, He^se^ki^yaa, mbuox ninh, yiem naaiv mingh, yie aengx bun ninh buangh ziangh ninh nyei maengc ndaauv taux 15 hnyangx. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, yie bun meih aengx ziangh 15 hnyangx, meih oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor yiem. Liuz Tin-Hungh gorngv, yie bun meih ziangh 15 hnyangx nyei maengc maiv zeiz ziangh weic meih ganh aqv. Yie bun meih ziangh 15 hnyangx, meih zuqc ziangh daaih weic Tin-Hungh. Meih zuqc mbenc I^saa^laa^en nyei sic, Aa^si^lie daaih mborqv mbuo. Yie oix tengx jienv bun meih maaih qaqv zoux taux hingh Aa^si^lie. Yie oix bun meih maaih henv nyei qaqv, bun meih maaih cong-mengh mbenc I^saa^laa^en nyei sic. Ninh gorngv, Tin-Hungh hnangv nor mbuox I^saa^yaa mingh taux mbuox He^se^ki^yaa, meih aengx duqv 15 hnyangx ziangh naaiv seix zaangc. Mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo ni hnamv taux dongh deix Ging-Sou bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo ganh ni se gorngv Tin-Hungh gorngv meih aengx ziangh duqv 15 hnyangx fai 20 hnyangx, mbuo hnangv haaix nor ziangh aqv? Mv nzunc nyungc. Hnangv yie ganh se gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox yie ciangv aac, Tin-Hungh, yie Tin-Hungh aengx bun meih ziangh 15 hnyangx fai 10 hnyangx fai 30 hnyangx, yie hnamv daaih yie hnangv haaix nor ziangh nzunc. Ziouv aac, Tin-Hungh gorngv, nqa'haav laai yie bun meih ziangh deix jauv nor, maiv zeiz ziangh weic meih ganh, mv baac ziangh weic meih yiem naaiv mbenc sic, mbenc dongh maiv sung nyei jauv liuc leiz haih sung. Mienh muoz-doic, maaih deix mbuo, Tin-Hungh bun mbuo ziangh naaiv seix zaangc aqv. Mbuo zuqc ziangh daaih mangc gaax, mbuo nyei maengc dongh maiv sung wuov deix mbuo zuqc mbenc sung. Dongh mbuo nyei maengc zoux maiv gaengh horpc wuov deix mbuo zoux horpc. Dongh mbuo nyei maengc ziangh maiv gaengh maaih biouv nyei ziangh hoc mbuo zuqc maaih biouv aqv. Mbuo nyei maengc haaix norm ziangh daaih mingh wuov zaqc Tin-Hungh nyei jauv mbuo mingh zaqc yiem naaiv mingh. Mbuo hnangv He^se^ki^yaa nor, Tin-Hungh oix bun mbuo ziangh nyei jauv mingh wuov ndaangc 15 hnyangx. Naaiv se He^se^ki^yaa, ninh zoux hungh hnangv jangx gapv gorngv taux wuov diuh dongh ndaang, mv deix hungh ziangh ziex doic, mv baac mv maaih haaix dauh mborqv naaiv, naaiv dongh ndaang mv maaih haaix dauh caeqv guangc. Yangh Mose cen faaux daaih mv maaih haaix dauh mborqv. He^se^ki^yaa ninh zoux nyei gong, ninh gorngv I^saa^laa^en naaic se gorngv mv mangc Tin-Hungh aqv, kungx mangc naaic nduqc diuh dongh ndaang hnangv. Wuov baengc yaac mangc naaic, maiv longx yaac mangc naaic, zoux gong maiv henv yaac mangc. Se gorngv naaiv hnangv benx buv, diuh dongh ndaang naaic benx I^saa^laa^en Mienh nyei buv aqv. Liuz He^se^ki^yaa mingh mborqv zorqv norm dongh ndaang naaic mborqv jiex daaih caeqv guangc nzengc, bun I^saa^laa^en oix zuqc mangc taux Tin-Hungh nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, He^se^ki^yaa Tin-Hungh gorngv buatc ninh yietc dauh za'gengh sienx Tin-Hungh henv haic. Mv baac nqa'haav laai Tin-Hungh aengx liouh ninh taux 15 hnyangx. Mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix liouh mbuo nyei mouz dauh nyei maengc. 15 hnyangx mingh lorz 20 hnyangx, mingh 30 hnyangx, mingh 50 hnyangx. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo butv liuz baengc longx daaih, hnangv yie ga'hnyangx ndortv liuz biauv longx daaih, yie naaiv haaix dauh Tin-Hungh bun yie 15 hnyangx, yie zuqc weic Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo haaix dauh ndortv liuz haaix nyungc, yie naaiv mingh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo ziangh, yie naaiv mingh nqa'haav hingv aqv, mbuo zuqc weic Tin-Hungh ziangh aqv, mbuo zeiz weic mbuo ganh ziangh. Hnangv nor mbuo cingx daaih mbuo nyei jiu-baang haih hlo. Meih ziangh meih yaac ziangh weic Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc faanv aqv, mienh muoz-doic. Mv baac mbuo zuqc ceix taux dongh wuov, dongh ndau siang, dongh deix gu'nguaaic funx naaiv baac daaih, mbuo nyei ziangh hoc jiex, mv baac Tin-Hungh nyei jiu-baang mv jiex. Mbuo nyei maengc nzengc, jiu-baang mv nzengc. Mbuo cingx daaih zuqc ceix taux fu'jueiv faaux daaih, bun mbuo nyei fu'jueiv haih nzipc jienv mbuo nyei gong zoux jienv mingh, dongh Ziouv Yesu nyei jiu-baang haih hlo faaux daaih aengx hnyangx jienv mingh nqa'haav hingv. Naaiv mbuo hlo nyei jauv se hnangv nor, mienh muoz-doic. Mbuo aengx mangc yiemc oc, mienh muoz-doic. Mbuo aengx mangc yiemc wuov Matv^taai Sou, mbuo mangc gaax Matv^taai Sou hnangv nor gorngv taux, yiem 16 zaang mangc gaax ninh gorngv taux nyei 15 yiemc taux 19 yiemc. Gaax dongh naaiv Matv^taai hnangv nor gorngv taux dongh deix nyei waac taux bun mbuo hiuv duqv hoqc jienv mingh mangc gaax Ziouv Yesu oix mbuo hnangv nor ziangh yiem naaiv seix zaangc oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux 15 yiemc taux 19 ninh gorngv, Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Simon Bide dau, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gorngv, meih gaengh orn-lorqc aqv. Ninh gorngv, Naaiv deix maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv hnangv. Ninh gorngv, hnangv nor mbuo buatc Bide, Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh dongh deix aqv. Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide, Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide, Yie oix jiu Tin-Hungh nyei forng-zeih, mbuo doqc yiem gu'nguaaic deix nyic deix, mbuo doqc mangc. Ninh gorngv, Yie oix jiu yie nyei forng-zeih bun mbuo. Ninh gorngv, yiem naaiv oc, ninh gorngv, Yie oix jiu forng-zeih bun meih. Liuz meih liuc leiz jiu-baang yiem naaiv seix zaangc. Maaih deix ziangh hoc Tin-Hungh jiu hatc maaz bun mbuo, maaih deix Tin-Hungh jiu cong-mengh bun mbuo, maaih deix Tin-Hungh jiu qaqv bun mbuo, maaih deix Tin-Hungh jiu ziangh maengc bun mbuo, wuonv nyei longx nyei ziangh maengc yiem naaiv seix zaangc weic fu-sux Tin-Hungh. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Yie jiu forng-zeih bun Bide. Naaiv Tin-Hungh jiu Tin-Hungh nyei forng-zeih bun Bide. Ninh gorngv, Meih koi naaiv baamh gen hnangv nor, tin-dorngh guoqv yaac hnangv nor koi. Se gorngv meih koi, meih ndoh haaix nyungc, guon haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, tin-dorngh guoqv yaac guon nyungc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv nyei baac, maaih deix mbuo ganh mv mingh koi taux mbuo nziaauc doic nyei wuov norm forng-zeih, mbuo mv dorh mingh koi bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. M'dauh mienh yietc liuz ndoh nyei jienv guon jienv wuov tin-dorngh guoqv, maiv duqv buatc Tin-Hungh aqv. Mbuo korv-lienh nyei oc. Mbuo zuqc dorh Ziouv Yesu bun norm forng-zeih mbuo koi taux mbuo nyei nziaauc doic, mbuo nyei cien-ceqv, hiuv nyei gaengh daaih. Liuz bun Tin-Hungh koi tin-dorngh nyei gaengh daaih bun ninh mbuo duqv caux jienv mbuo juangc jienv tin-dorngh guoqv nyei gaengh bieqc. Naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei jauv se hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo cingx daaih jiu-baang haih hlo jienv faaux, hiaangx jienv mingh. Mv gunv mbuo haih gorngv camv gorngv camv, gorngv zoqc gorngv zoqc hnangv mbuo naaiv lamh jiu-baang maaih ziex dauh mbuo mienh lunx mienh, maaih ziex dauh mbuo mienh guai mienh. Mbuo gorngv Ang-gitv waac yaac haih, gorngv fiev Ang-gitv nzaangc yaac haih. Maaih deix mbuo zoux ziex nyungc gong longx nyei, mbuo haih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih ceix taux Tin-Hungh nyei jiu-baang faaux yiem mbuo mienh camv nyei mbu'ndongx oc. Hnangv ih zanc nor ninh gorngv, ih zanc se gorngv mbuo doqc jienv mingh mbuo buatc ninh gorngv mbuox Bide, Yie jiu bun meih, meih koi baamh gen haaix nyungc, yie dorh duqv nyungc koi ziangx. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mbuox taux mbuo mienh muoz-doic, dorngc guoqv nyei gaengh mbuo koi bun ninh jiex. Mbuo maiv haih koi tin-dorngh, mv baac mbuo koi naaiv baamh gen tin-dorngh wuov. Yesu koi ziangx bun ninh bieqc mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei gorx-youz, mbuo nyei muoz-doic. Mbuo zuqc yietc zungv tengx jienv yuoqc, tengx jienv ninh leiz oc. Mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou nyei waac bun taux mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh. Naaiv jiu-baang haih hlo, haih faaux, haih hiaangx se maiv zeiz gorngv yietc dauh zunh doz mienh. Yietc dauh zunh doz mienh yaac zoux mv cuotv haaix nyungc, mienh muoz-doic. Yietc dauh mienh jiu-baang mienh gox yaac zoux maiv cuotv haaix nyungc fih hnangv nyei. Oix zuqc bangc kaux mbuo Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh longc mbuo baamh mienh, mbuo hiuv duqv nyei fai Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yiem tin-dorngh njiec daaih naaic, ninh oix gorngv heuc mbuo mv deix mienh sienx Yesu nzengc maah! Ziouv Yesu maaih leiz nyei, Ziouv Yesu heuc duqv nyei. Mv baac Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv naaic zoux. Ziouv Yesu jiez gorn zunh doz yiem Matv^taai Sou da'feix da'hmz zaang da'luoqc zaang. Liuz jiex naaic liuz, Ziouv Yesu ziouc mingh ginv ninh nyei sai-gorx, yietc dauh yietc dauh nyei mingh ginv 12 dauh sai-gorx daaih. Ziouv Yesu cuotv daaih jiez gorn zunh doz mingh mbuox lungh ndiev maanc mienh goiv hnyouv sienx ninh, se weic dongh naaic aqv, mienh muoz. Tin-Hungh oix mbuo juangc jienv Tin-Hungh gong zoux. Zeiz gorngv Tin-Hungh ganh nyei buonc, Tin-Hungh ganh zoux mv zeiz. Tin-Hungh oix mbuo juangc jienv Tin-Hungh gong zoux. Meih mbuox meih nyei cien-ceqv, yie mbuox nyei cien-ceqv, daaih caux jienv Tin-Hungh maaih buonc juangc Tin-Hungh gong zoux se hnangv nor, mienh muoz-doic mbuo mangc. Mbuo aengx mangc yiemc ninh gorngv, bun fu'jueiv daaih lorz yie oc. Ninh gorngv taux liuz, maaih norm hnoi mbuo ceix fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie gorngv nor naaiv zinh ndaangc gong-zoh mbuo maaih norm ziangh hoc, maaih fu'jueiv camv nyei daaih oix Ziouv Yesu tengx ninh mbuo daux gaux. Mv baac gong-zoh mbuo nqaeqv jienv mv bun ninh, mv bun ninh tengx ninh mbuo daux gaux. Liuz Ziouv Yesu mbuox gong-zoh mbuo, mbuo mv duqv laanh deix fu'jueiv maah, bun ninh mbuo daaih yie naaiv maah. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnangv fu'jueiv nor, tin-dorngh guoqv zungv maaih mbuo nyei buonc. Benx zuqc fu'jueiv maaih eix leiz bun taux mbuo hoz doic nyei mienh. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv taux dongh deix jauv, mbuo ni mienh muoz-doic, mbuo bun deix fu'jueiv daaih lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc ceix fu'jueiv, bun fu'jueiv buatc taux Tin-Hungh. Mbuo zuqc ceix mbuo nyei fu'jueiv bun fu'jueiv haih hiuv duqv taux jiu-baang benx jienv nyei jauv. Hnangv nor mbuo naaiv zinh ndaangc naaiv maaih fu'jueiv camv haic. Mv baac ih zanc mbuo buatc mbuo fu'jueiv ndortv nzengc mi'aqv. Hnangv mbuo zuqc ceix, mbuo hnamv mangc gaax yie buonc. Yie maaih ziex dauh fu'jueiv hnangv, muangx yie mbuo ceix youz ninh gorngv, daaih daaih yie mbuo ganh nyei zungv maaih ziex maaih ziepc lengh dauh nziex. Hnangv yie mbuo ganh nyei yaac fih hnangv nyei daaih maaih ziepc lengh dauh. Se gorngv meih nyei maaih ziepc lengh dauh, wuov dauh maaih ziepc lengh dauh, mbuo daaih nzoih naaiv nor, tov zuiz naaiv zuiz mv njiec norm biauv. Naaiv zuiz nyic faam baeqv feix baeqv nyei biauv nyei zuiz mv njiec. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zuiz duqv njiec. Yaac tov mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix tov mbuo gaux jienv hlo yiem jiu-baang gu'nyuoz, liuz aengx maaih hoz doic nyei jiu-baang. Mbuo nyei ziangh hoc jiex mv baac mbuo mv zeiz mbuoqc naaiv, mv baac mbuo aengx maaih mbuo nyei fu'jueiv hlo jienv mingh nqa'haav hingv. Aamen nyei fai mienh muoz-doic? Aamen. Tov mbuo juangc jienv Tin-Hungh gong zoux mingh nqa'haav hingv, ceix jienv Tin-Hungh nyei jiu-baang mingh. Mbuo bun mbuo nyei fu'jueiv, mbuo duqv mangc faix mbuo fu'jueiv, mbuo diqv dien ga'naaiv, mbuo tengx fu'jueiv mv baac duqv nyungc longx nyei nyungc. Gunv maaih haaix nyungc zingh nyeic bun fu'jueiv mbuo gunv bun, mbuo njaaux mbuo fu'jueiv, dorh mbuo fu'jueiv daaih hoqc hiuv Tin-Hungh, bun mbuo haih nitv Tin-Hungh. Naaiv se longx haic naaiv, mbuo tengx Tin-Hungh zoux gong, mbuo benx Tin-Hungh nyei ndiangx zuangx wuov ndongc hlen se hnangv naaiv. Hnangv nor nor mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux. O yie mbuo cien lorqc loz-zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo tin-dorngh Diex, dorh meih Ziouv Yesu Tin-Hungh deix Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo haiz, bun yie mbuo hiuv, Bun yie mbuo zuqc hiuv duqv taux hnangv nor liuc leiz nqa'haav hingv nqox doic nyei jiu-baang. Bun haaix ziangh jienv mingh weic Ziouv nyei jiu-baang hlo jienv mingh taux nqa'haav hingv. Mv zeiz dongh yie mbuo mv deix jiex seix se ziangx se maiv zeiz hnangv naaic, mv baac meih Ziouv gorngv yie mbuo jiu-baang yietc liuz zungv mv haih baaic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, se gorngv yie mbuo mv cen se haih baaic nyei, mv baac tov meih Ziouv Yesu bun yie mbuo njiec meih Ziouv nyei buonv, ziangh meih Ziouv nyei biouv, haih hlo jienv mingh, hiaangx jienv mingh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx oc. Laengz zingh ih zanc yie fungx deix Ging-Sou nyei waac caux yie mbuo daux gaux nyei, caux yie mbuo jouh nyei, caux meih Ziouv Ging-Sou nyei waac an jienv yie mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Laengz zingh Diex Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv. Da'yietv joux ninh gorngv ceix jiu-baang hlo jienv faaux. Jiu-baang hlo se weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Da'nyeic joux ninh gorngv ceix mbuo nyei fu'jueiv daaih benx hoz doic nyei jiu-baang. Mbuo nyei fu'jueiv benx hoz doic nyei jiu-baang oc. E^fe^so Sou da'6 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Taaih ginx domh mienh. Mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, nqa'haav hingv ninh mbuo yaac haih taaih ginx domh mienh nyei. Fu'jueiv mv taaih ginx domh mienh se weic zuqc ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Ndie naaiv mbuo doic zoih mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.